Sawadee Hi, you're watching Hello English, your English program. I'm your host, แขวน Now, these days, we all want to live in a green planet, right? We all want to have plants all around us. But not everybody has a house with a garden. Some people live in apartments or condominiums. So a great alternative is hanging plants. Hanging plants come in many different types of flowers and plants that are beautiful, so you can have a nice, beautiful garden in your apartment. So let's go and take a look at some places where we can get some nice hanging plants in English Magazine. Thailand is one of the important sources in the world for producing ornamental plants. It has a favourable and diverse climate, from humid tropics to cooler areas. There is a great diversity of native and imported ornamental plants, with both showy flowers and foliage, some for use as cut flowers and some for potted plants. Each variety differs in its growing requirements, its form, and the way it is utilized. Hanging plants are a component adding to the completeness of a home and garden, providing beauty at eye level. Hanging plants now play a greater role in decorating small spaces where the owners want to make maximum use of every square inch, whether in the air or on the ground. Hanging plants are a good choice of ornamental plants. They usually have a spreading habit or trail down new shoots. Some are epiphytes. ก็เสน่ห์ของไม้แขวนก็อาจจะอยู่ที่สีค่ะแล้วก็ลักษณะพิเศษของแต่ละตัวก็คืออย่างสีเขียวของไม้แขวนใช่ไหมคะเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายเวลาเรามองจากความเครียดของการทำงานเนี้ยค่ะเรามีไม้แขวนมาแขวนประดับบ้านเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายเวลาเรามองเขาความสวยงามของเขาก็จะทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้น You have to consider the nature of the type of plant you want to use as a hanging plant. If it can continue to grow normally when put in a hanging container, then it can be used as a hanging plant. Based on the usage, there are two basic types of hanging plant. Flowering plants are most noticeable for their flowers, either single flowers or sprays. Some also have very colourful bracts that are like flowers. Many are short-lived annuals like petunias or Dalberg daisies, and some are perennials such as begonias, Madagascar periwinkle and orchids. Most of them require at least 6 hours of sunlight a day, or at the minimum some morning sun in order to bloom well. Foliage plants are notable for their leaves and branches. Some have single leaves and some compound leaves. Most are thick, shiny leaves with nice colours and patterns, as well as pretty shapes like rhipsalis, ivy, Fittonia, million hearts and ferns. Most of these like low light conditions and high humidity to keep good-looking foliage. การปลูกเลี้ยงไม้แขวนนะคะก็จะแบ่งตามประเภทของไม้แขวนเลยค่ะถ้าเกิดว่าปลูกเลี้ยงที่เป็นตัวดอกนะคะเราก็จะต้องใช้แสงเยอะแล้วตัววัสดุปลูกก็จะไม่เหมือนกันก็ตัวที่มีดอกค่ะเราจะต้องใช้เป็นพวกดินผสมด้วยกับกาบมะพร้าวแต่ถ้าเกิดว่าตัวที่เป็นไม้ใบอะค่ะเราจะใช้เป็นกาบมะพร้าวกับขุยเพราะว่ามันจะทำให้ระบายน้ำได้ดีกว่าค่ะก็คือรากเขาจะไปได้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดตัวที่เป็นดอกอะค่ะต้องใช้ดินช่วยเพื่อที่เขาจะสามารถนำอาหารนะคะไปเลี้ยงแล้วก็สังเคราะห์สร้างดอกสร้างสีสันในตัวเองสำหรับการดูแลเอาใจใส่นะคะถ้าเกิดว่าตัวที่มีดอกอะค่ะเขาจะค่อนข้างต้องการปุ๋ยนะคะก็คือถ้าเกิดว่าเราขาดปุ๋ยอะค่ะดอกเขาก็จะไม่ค่อยออกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวใบอะค่ะ
ก็ต้องใช้ปุ๋ยเหมือนกันแต่ว่าตัวปุ๋ยนี่จะแตกต่างกันไปตัวใบเขาจะถ้าเกิดว่าเราใส่ปุ๋ยอะค่ะใบเขาจะสวยแล้วก็เส้นสีสันจะชัดเจน One thing to look out for if your hanging plant basket contains soil, you shouldn't position it hanging over other more delicate plants on the ground. They might easily get diseases from the soil particles that drip down. ก็ตัวอย่างของไม้แขวนนะคะก็จะยกตัวอย่างตัวที่สามารถอยู่แดดได้แล้วก็สามารถอยู่ร่มหรือว่าเป็นลำไรได้ก็เริ่มจากตัวที่เป็นแดดนะคะถ้าตัวที่เป็นแดดก็จะแนะนำตัวนี้จะเลี้ยงค่อนข้างง่ายแล้วก็ทนก็คือข้างบนนะคะจะเป็นตระกูลพวกสับปะรดสีเป็นพวกทิวลันเซียค่ะก็คือจะเป็นไม้รากอากาศด้านล่างก็จะเป็นเคาฤาษีนะคะตัวนี้ก็เป็นรากอากาศเหมือนกันก็คือเวลาเลี้ยงอะค่ะตัวนี้เราแค่รดน้ำแล้วก็ไม่ปล่อยให้ตัวปลูกเขาอะค่ะที่เราเรียกว่าลูกตีนเป็ดอะค่ะไม่ปล่อยให้เขาแห้งเพราะถ้าแห้งกรอบมันจะส่งผลไปถึงตัวต้นก็คือหัวเขาก็จะแห้งไปเพราะว่าพวกนี้เขาจะดักจับความชื้นจากอากาศได้แล้วก็สามารถใช้รากตัวเองอะค่ะรับน้ำได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องพึ่งวัสดุปลูกก็คือตัวนี้จะเหมาะสำหรับเลี้ยงแดดแล้วก็ความสวยงามของเขาก็คือเขามีดอกด้วยพอเวลาเราเอาไปเลี้ยงแดดอะค่ะตรงปลายใบตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือว่าสีชมพูตัวดอกที่ออกมาจะเป็นสีม่วงค่ะตัวนี้ก็จะเลี้ยงง่ายสำหรับตัวที่อยู่แดดตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัวที่อยู่ร่มอยู่ลำไรได้แต่ว่ามีดอกค่ะโดยปกติแล้วไม้แขวนที่มีดอกจะอยู่แดดอะค่ะแต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะสามารถอยู่ร่มลำไรได้แต่ว่ามีดอกจะเป็นตระกูลพวกเหมือนลิปสติกอะค่ะแต่ว่าตัวเนี้ยจะชื่อโฮย่าดอกเขาจะเป็นรูปแฉกอะค่ะแฉกดาวแต่ว่าสีก็จะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ถ้าตัวนี้จะเป็นดาร์กเรดก็คือดำแดงสีจะออกเป็นแดงเข้มเกือบเลือดหมูอะค่ะจะไม่แดงสดตัวนี้ก็จะเป็นพันธุ์ไหมดอกจะออกง่ายแล้วก็พุ่งกลม Hanging plants can decorate a home, an office or a leisure area. They add more utility to other potted plants like covering open spaces and providing visual interest. In some spaces where there are already container plants on the ground, the addition of hanging plants can fill in the upper space for greater continuity and more shade. สำหรับคนที่ซื้อไม้แขวนไปเลี้ยงนะคะหนึ่งก็คืออย่าเลี้ยงทิ้งอะค่ะคือบางคนไม่มีเวลาก็คือเข้าใจว่าจะฝากลมฝากฝนเลี้ยงแต่ว่าเขาก็ต้องได้รับการดูแลเหมือนกันเพราะว่าต้นไม้ทุกชนิดต้องมีการดูแลเอาใจใส่อะค่ะเราก็ต้องให้ทั้งปุ๋ยแล้วก็รดน้ำโดยปุ๋ยนี่ก็จะแตกต่างกันไปแต่ละชนิดอย่างถ้าเป็นตัวที่อยู่แดดแล้วมีดอกอะค่ะเราก็จะให้สูตร16 16 16จะเป็นปุ๋ยเม็ดสีฟ้าค่ะให้15วันต่อ1ครั้งให้เฉพาะตัวที่อยู่แดดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าตัวที่อยู่ร่มลำไรเป็นพวกตระกูลไม้ใบอะค่ะเราจะให้เป็นออสโมโคสเม็ดสีเหลืองก็จะเป็นสูตร13 ก็จะให้3เดือน1ครั้งหรือว่า2เดือน1ครั้งก็ได้หรือว่าบางคนจะใช้เป็นปุ๋ยเกล็ดอะค่ะผสมน้ำแล้วฉีดพ่นตรงใบก็ได้ลักษณะปุ๋ยเกล็ดก็จะคล้ายๆพวกปุ๋ยกล้วยไม้อย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยฉีดได้มันจะทำให้บำรุงใบสวยงามสีเขียวก็คือเวลาเลี้ยงต้นไม้ค่ะก็ถ้าไม่มีเวลาใส่ปุ๋ยก็อย่าขาดรดน้ำจนเกินไปอย่างมากก็4วันรดทีอย่างเงี้ยก็ได้ถ้าไม่มีเวลาจริงๆค่ะ Well, what do you think? There you have it. So next time you want to decorate your apartment or condominium, get some hanging plants and you can have a fresh looking garden in your home. Up next, we'll meet with Nong Gun, who is a musician and he can play just about any instrument, but he loves playing the guitar. And not only that, he composes his own music. So let's go to Tot now and meet him in English Club.
Swadikap. Hello everyone, welcome to English Club. I'm Tosatam PM Samboon. You can probably guess now what our special guest ability is. He's a great musician, has the love for musical instrument, and just then you heard an example of a great tune that he plays on his electric guitar. So let's meet today's special guest. Please welcome Nong Gan. Swadikap. Swadikap. So before we talk about your love for music and your ability to play so many musical instruments, can you please introduce yourself to our viewers? Okay, my name is Gun. I am 15 years old and I get into Drimodom Siksa school. Right, so at only age 15 and being able to play a guitar like that is absolutely amazing. And apart from just guitar, you play many musical instruments as well. What other instruments do you play? Well, I like to play piano. Mm-hmm. I like to play bass. Right. I like to play drum. Mm-hmm. And yeah, this instrument, guitar. And Yes. guitar. So 4 musical instruments, all various, such as piano, drums, guitar, and bass. And I have to ask, where did your love for a musical instrument began? Because you're only 15, but already you play it as good as a professional. It's quite hard to tell that when did I like or I love music. Well, it starts from since I was like a little baby boy Right. that my dad opened some concert for me and he saw that I'm so enjoy and pay attention to it. So he knows that I'm in love with it. But yeah, maybe I love music since I was born. Right. Who was the artist in the concert, or was it just so many artists? My dad often opened the Santana concerts Right. or the Bee Gees, like the oldie ones, the Right. oldie rockers. Yeah, and I'm so enjoy to it. Like I'm literally paying a full attention to it. And which one was your first musical instrument? My dad send me to piano class, so I'm sure that is my First first musical instrument. Yes. So it began with piano. And now, talking about contests, because you play the guitar as good as a professional and you've entered so many contests. Can you go through some of the contests you've entered? Well, I have little contests like from the minimal little contest in Rio, Right. in like maybe Puttamonthon Sai Si that I went to contest and So there were many small contests and then began to the big one, right? Yes, Let's talk began. about the big contest the then. big contest that I can remember it. Yes. There's 2 contests that Okay. I entered. Yes. First one is Thailand Got Talent. Wow. I think it's season 3. Wow. So you were on Yeah. Thailand Got Talent. Yep, yeah, and I got quite a few things that the judge tell to me that he's play very good, like that, blah blah blah, and well, but I didn't win that, but that's okay because it's really big contest. You still qualified. That is still a huge accomplishment. Yep. So for Thailand me. Got Talent was one. What is the other one that you could recall? And the finest, the most best experience of my contest life is Overdrive Guitar Contest 8th. I didn't get into the semifinal of it, Right. but the judge tell me that I am like his lover, his favorite one for the kids, so he let me play on the final round, and that was the best experience of my guitar contest. When he said that to you, that he loves you so much, you're one of the greatest kids guitarist he's ever seen, how did that make you feel? Well, I feel really good, and like that word it mean a lot to me. Right. Yeah, let me develop at this moment. And now moving back to musical instruments, there are 4 instruments that you play. Which one
do you feel is the hardest one to master in your opinion? The hardest one to master it, I think it's the piano. Piano. Yeah, you see that piano it don't take a lot of action to play to make it sound. Right. But when we call it to the mastery of it, Yes. I think it's pretty hard to master it. Why is that? Because I played piano at such a young age as well. Why do you feel it's so hard? When you play piano, you use 10 of your fingers. Yes. So when you master it, you have to think like my 10th finger, what that my 10th finger can do on the hundreds of keys on the piano. So I think it's quite hard to like reposition the hand or positioning the fingers into the keys. Absolutely. I could remember when I was a kid. It was quite hard. And apart from the hardest musical instrument, which one is your favorite one? My favorite one. And why as well? At this moment, my favorite one is bass. Many people see that the bass is not quite get into attention because it stay in the background, but I quite love it because I love bass. I love the pop and the low sound of it. Yes. Right. And I heard that you created a song on your guitar as well, right? Yep. Who gave you the inspiration to create a song, and what is the song called? I think my inspiration of the songs is when I get from listen to the fusion musics and like I think it starts from when I listen to smooth jazz, like when Kenny G played the saxophone, or Foreplay, the band Foreplay, they play like some smooth fusion jazz too, and I think I quite get into it, and I love this genre. Then I try to listen as many genres as possible, Right. and it quite into rock. I start listening to rock from the AC/DC, the classic one, and the Dream Theater. Yeah, the Dream Theater is one of my favorite progressive rock band. And then I mix it from jazz, rock, I mix it, and I still found some band who play this type of genre. And that band, I think, is Aristocrats. There are 3 very, very flawless on their instrument, playing the songs. Right. It's the fusion songs. It's the fusion song. So I get inspiration from Aristocrats, Right. and I think that, wow, this masterpiece, why can't I make one? So then I make one, and yeah. Because music is endless, right? You can create anything out of anything. Yeah. And talking about your future plans, now that you are a professional guitarist, being in so many competitions, do you have any future plans on what you want to do next? I think that still I don't want to develop that much in the playing, but I want to develop in making music. So what I want to be when I grew older, Yes. the answer is I want to be a music producer who Right. makes the songs and let the artists play their songs. Wow, that's great, because instead of just playing it, you can create music into good use by producing the song, creating the song, right? And now, just before we go, can you give some motivation to all the people watching to be what it takes to be a great musician? Please go ahead. For the motivation of the music, I think that you have to listen.
don't rush it, don't drag it. You have to find your perfect line for listening, for playing, for making, for doing all other stuff about music. Don't stress about it and have a good passion in it. Alright น้องกัน thank you very much ขอบคุณมากๆนะครับ My time is up so we'll see you next time สวัสดีครับ Wow, Nong Gun is very talented indeed. So keep up the great work, gain a lot of experience, and one day you will be one of Thailand's most famous music composers. And now it's time for English Corner. Let's see what Ajahn Pui and Ajahn Kip have for us today. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ English Corner ค่ะดิฉันปุ๋ยสิตาค่ะ กิฟต์จิตตสุพางค์ค่ะ พี่ปุ๋ยขา ค่ะ คนบางคนนี่เขาชอบพูดเหมือนกับว่าอะไรมันทำได้ง่ายเขาคิดแบบนั้นกันจริงๆเหรอคะ ดูดิกิฟเป็นคนขี้บ่นเนาะ ค่ะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะคิดอย่างนั้นนะคะว่าทำอะไรทุกอย่างมันง่ายไปหมดเขาอาจจะสวดมนต์มาดีก็ได้ อ๋อ จริงเหรอคะ อย่างนั้นเลยเหรอ ใช่ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ มีเพื่อนกิฟคนนึงเขาเป็นวิศวกร เงินเดือนดีด้วยนะคะ เดือนหนึ่งเป็นแสนเลยนะ ค่ะ แล้วทีนี้เศรษฐกิจมันผันผวนไงคะช่วงเนี้ย ค่ะ บริษัทเขาก็เลยเลย์ออฟคน แล้ว ก็ลดค่าใช้จ่าย เพื่อนกิฟก็เลยตกงาน อ๋อก็หางานใหม่ นี่แหละค่ะ เพื่อนอีกคนนึงบอกว่าก็ไม่เห็นจะยากเลย เธอก็หางานใหม่สิง่ายจะตาย มันใช่เหรอคะ พี่ปุ๋ยว่านะคะในกรณีนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนน้องกิฟก็อาจจะอายุเยอะแล้ว การจะหางานใหม่ในอายุเยอะแล้วก็อาจจะยากนิดนึงค่ะ เราต้องใช้ประโยคนี้ค่ะ Finding a good job is easier said than done Finding a good job is easier said than done ก็คือทำเนี่ยมันยากกว่าพูด ใช่ ถู ค่ะ กไหมคะ เวลาพูดนี่เหมือนง่าย แต่ว่า ค่ะ พอทำจริง ๆ มันไม่ได้ง่ายแบบนั้น ใช่ การหางานใหม่ก็เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ พูดว่าหางานใหม่ง่าย แต่จริงๆอ่ะไม่ง่ายเลยค่ะ แล้วยิ่งงานดีๆนะคะ ยิ่งยากใช่ไหมคะ ใช่ค่ะคำว่า easier said than done ว่าแต่เพื่อนน้องกิฟนี่พี่ปุ๋ยรู้จักไหมคะ คิดว่าไม่รู้จักนะคะ เพราะกิ๊บไม่ได้เจอเขาบ่อยค่ะ แต่คนนี้นะ หน้าตาดี คมเข้มหล่อล่ำ แต่ว่าตกงานอยู่ค่ะคุณกิฟค่ะ เอาเป็นว่าเราไม่พูดถึงเขากันดีกว่าค่ะ เราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่าค่ะ ตกลงค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะปุ๋ยกับกิฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ กลับมาพบกับ English Corner กันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Well, we hope you enjoyed our show today, but unfortunately, it's all the time that we have. If you have any comments or suggestions you would like to give us, please send it to the address on the screen. I'm your host, Bukrit Trairat. See you next time on Hello English. Swadee Kap.